Formandu na'in 15 husi instituisaun F-FDTL remata formasaun kona-ba multimédia nian hafoin fulan ida tuir formasaun iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post. Segunda-feira, loron 2 fulan Juñu tinan ne'e, realiza serimónia enserramentu iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Durante formasaun fulan ida ne'e, formandu sira aprende kona-ba multimédia nian, liuliu kona-ba oinsá foti vídeo iha terrenu, editing vídeo, no halo publikasaun iha média sosiál no YouTube. Ba tinan ida-ne'e, iha formasaun multimédia ba membru FALINTIL F-FDTL hamutuk na'in 15, feto no mane. Formasaun la'o durante fulan ida nia laran, ho rezultadu di'ak tebes. Ohin ita bele haree nia rezultadu husi vídeo ne'ebé mak hatudu ona iha ita haree daudaun. Kursu jornalizmu ida-ne'e hanesan edukasaun não formál. Hodi kompleta edukasaun formál sira ne'ebé ita hetan ona iha anu eskolaridade integradu sira. Portantu, durasaun treinamentu han tempu natoon de'it, tempu uitoan. Maibé espesífiku no profundu. Tanba ne'e importante tebes kuandu ita hakarak eleva no kapasita fali ita-nia an iha área pertinente sira iha instituisaun nia laran. Em nome de Companhia Timor Post, hakarak hato'o agradese wa'in ba instituisaun FALINTIL F-FDTL, liuliu Sua Exelénsia Xefe de Estadu Maiór Jenerál Maun Falo, liuhusi diresaun jéneru FALINTIL F-FDTL, ho ita-boot nia autoridade kontinua fó konfiansa ba Sentru Treinamentu Timor Post nu'udar fatin parseiru dezenvolvimentu kapasitasaun papél média iha instituisaun ida-ne'e. Chamada nian ba públiku. Kursu multimédia ninian ne'ebé hahú fulan Abríl, mai to'o remata ohin daudaun ne'e kuaze fulan ida tomak. I ohin liafuan ne'ebé dehan multimédia ne'e, signifika buat kompleksu ida. Entaun nia kompleksidade ne'e, atu to'o iha nia kompleksidade ne'e, kala mai husi buat ki'ikoan, ki'ikoan liuhusi hahú husi baze, mai to'o média, mas to'o foin sa'e ba DP. Entaun, ne'e maka kursu formasaun ne'e, hahú dezde Forsas Armadas, instituisaun FALINTIL F-FDTL mosu ne'e, komandu fó prioridade. Prioridade ba forsas i instituisaun ninian ne'e, liuliu ba kursu formasaun rekursus umanus, preparasaun ba rekursus umanus ne'e, la'ós ba de'it be espesífiku liu de'it ba área média ninian, maibé ba fatin área buat barbarak loos ne'ebé instituisaun ne'e, ne'ebé formadór sira ne'ebé instituisaun FALINTIL ohin mai hamutuk 15, 15 ne'e, mai husi komponente terrestre, komponente navál, komponente aéreu, hanesan mós mai husi FAG ninian ne'ebé hodi sira-nia objetivu ne'e atu mai aprende, hodi fila fali ba fó transmite servisu saida de'it maka komandu ida-idak halo mai komandu sentrál para depois bele aglomera desizaun husi ne'e para bele sai média ba instituisaun FALINTIL. Mais ou menus ideia sentrál ne'e hanesan ne'e. Oke. Karik iha tan planu para kontinua formasaun ida ke avansadu liu ba iha média nian ba sira? Tuir ohin loron ne'e, buat ida be média ne'e, mudansa ne'e radikál. Loron ba loron ne'e, buat ne'e ekipamentu mós ohin modernu de'it, buat hotu-hotu ohin mak entaun ita-nia posibilidade saida atu adapta realidade konkreta ne'e, buat ida be formasaun ne'e labele para. Tanba ne'e mak ohin ha'u hatete ona, komandu iha anu ida buat ida be formasaun rekursus umanus ne'e permanente. Obrigadu barak. Jornalizmu, jornalista, no meius komunikasaun sosiál. Iha mundu oras ne'e daudaun, avansu teknolojia oras ne'e daudaun, ita hotu tenke hakru'uk ona ba iha oinsá ita bele domina informasaun iha liuhusi multimédia. Dala barak ita ko'alia kona-ba jornalizmu ne'e hanesan siénsia ida. Siénsia ida ne'ebé Ema ne'ebé hakarak sai jornalista, nia tenke aprende. Ne'e siénsia ida. I se ita haree ba iha nonu governu konstitusionál oras ne'e daudaun, nia fó atensaun maka'as ba iha dezenvolvimentu área komunikasaun sosiál. Tanba dezenvolvimentu era dijitál iha oras ne'e daudaun, se ita labele atualiza ita-nia an ho avansu teknolojia ida-ne'e maka ita sei hela iha kotuk. Tanba ne'e maka ha'u reprezenta nonu governu, ha'u hakarak agradese ba instituisaun F-FDTL, ne'ebé bele autoriza formandus 15, 16. Mós iha fulan hirak liubá mós halo tiha ona formasaun ne'ebé hanesan. Ne'e atu bele sai, bele dehan sai media officer. Se ita atu halo definisaun jornalista. Tantu definisaun jornalista ne'e ema ne'ebé loro-loron bá buka informasaun, i depois mai nia hakerek, nia halo edisaun, i depois nia fó sai husi meius komunikasaun sosiál. Ida-ne'e mak definisaun jornalista. Agora, definisaun media officer ne'e oinsá? Media officer ita bele tau hanesan, entre aspas, jornalista instituisaun nian. Ne'e sira-nia servisu maka prinsipál, sira tenke primeiru tenke domina teknolojia. Atu bele sira bele hatene oinsá mak sira bele halo bolu dehan komunikadu de imprensa. Hanesan ohin Brigadeiru Jenerál ko'alia, iha mundu jornalizmu, iha prinsípius báziku ida hatete hanesan ne'e. Ita tenke neutrál, imparsiál, i prinsípiu báziku ida importante maka ita kaer prezunsaun de inosénsia. Katak buat ne'ebé mak bele fó, i buat ne'ebé mak labele fó sai. Tantu dala barak, ita kolega sira jornalista sempre hatene prinsípius báziku ida-ne'e. Bainhira ha'u hanesan jornalista, ha'u bá tuir atividade ne'ebé, ne'ebá ha'u-nia xefe hatete dehan off the record. Ne'e signifika katak labele grava. Ó bele iha koñesimentu ba ó, para bele hakbiit ó-nia koñesimentu, maibé ó labele fó sai. Ne'e normalmente iha prinsípius bázikus jornalizmu ne'e hatete off the record, katak ó labele grava, katak se ó grava, se buat ne'e sai, ó mak sala. Tanba ne'e kódigu étiku jornalizmu ne'e hatuur hanesan ne'e. Tanba ne'e, ha'u sempre, hanesan ema ne'ebé esperiénsia uitoan iha média. Média ne'e ha'u konsidera hanesan jornalista em espesiál, jornalista ne'e mensajeiru. Katak nia lori mensajen ba iha públiku. Liuhusi meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha. Ker ne'e televizaun, jornál, rádiu, ou plataforma oioin ne'ebé iha. Oras ne'e daudaun ita iha hanesan médias konvensionais. Médias konvensionais mak televizaun, rádiu, jornál. Agora ita ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, ita iha plataforma dijitál online. Tantu husi aspetu regra jornalizmu nian, ne'ebá ne'e hatete dehan iha atualidade. Dala barak ita hotu haree katak ita fó ezemplu de'it, ita-nia média online ou plataforma dijitál SM News, por ezemplu. Nia dala barak, nia live streaming lalais liu, lalais. I sira seluk konvensionál, hanesan GMN, RTTL, sira seluk, sira tenke liuhusi prosesu edisaun. To'o ba editór, editór tenke haree, depois to'o sai iha tempu ne'ebé fó. Maibé tanba avansu teknolojia, GMN ka, RTTL ka, sira seluk, sira mós iha ona hanesan sira-nia plataforma rasik. Além de sira hein konvensionál, tuku 7 ka, tuku 6 ka, tuku 8 kalan, sira mós fó sai tiha ona bainhira sira-nia jornalista la'o. Tantu avansu teknolojia ne'e obriga ita tenke halo atualiza tiha ona iha situasaun tiha ona. Ne'ebé, ba formandu sira-ne'e, ami bolu mós, ami bele klasifika hanesan mensajeiru husi instituisaun F-FDTL. I tanba ita mensajeiru, ita lori misaun. Tanba ne'e mak dala barak jornalista ne'e, ami klasifika mensajeiru ho misionáriu. Katak sira lori misaun ida. Sá tan, formandu sira ohin simu sertifikadu ne'e, sira iha misaun ne'ebé ke karik sivíl, jornalista ne'ebé konvensionál, bele halo, karik bele halo, maibé karik iha media officer ne'ebé iha instituisaun F-FDTL, ke labele halo tanba iha regras ke determina iha instituisaun nia laran. Tanba ne'e, señór Brigadeiru, iha mundu jornalizmu ne'e, ita hotu hatene, iha média ne'e iha papél haat. Ida, ne'e tenke informa, eduka, fó divertimentu, halo kontrolu sosiál. Iha papél haat ne'e, dala barak, tanbasá mak tenke iha formasaun. Tanba atu fó informasaun, ne'e tenke informadu uluk. Nia labele fó informasaun ne'ebé la informadu. Nia atu eduka, tanba nia edukadór, nia tenke edukadu. I nia atu fó divertimentu, nia tenke hatene divertimentu ida ne'ebé mak nia bele fó ba públiku. I Timor-Leste tanba nasaun pós-konflitu. I iha Timor-Leste aumenta tan nia papél ida halo kontrolu sosiál. Katak dala barak ita-nia ukun-na'in sira, ita ne'ebé iha kargu xefia, dala barak ita halo tuir ita-nia hakarak, la tuir regra. Entaun média hanesan pilár importante ba demokrasia. Entaun nia presiza mós halo nia halo nia papél ida, halo kontrolu sosiál. I dala barak mós média, sempre ita hatete dehan katak média ne'e pilár ba demokrasia. I dala barak média mak halo demokrasia ita-nian sai kualidade di'ak liután. Ne'ebé ha'u, em nome de Nono Governu Konstitusionál, hakarak agradese ba instituisaun F-FDTL, no mós ba Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, tanba sempre apoia, ajuda governu atu fó formasaun, la'ós de'it ba instituisaun F-FDTL, maibé mós ba iha instituisaun sira seluk. Ne'ebé iha situasaun ida-ne'e, ami hakarak atu halo ami-nia mensajen balun ba formandu sira, katak ita-nia servisu hanesan mensajeiru, hanesan misionáriu, la hotu tanba ita hetan formasaun. Maibé ita tenke aplika ita-nia koñesimentu teóriku ne'ebé ita iha ne'e, aplika iha servisu loroloron iha instituisaun F-FDTL. Hanesan ohin maun Trix ko'alia katak iha dala barak buat balun atu bele fó sai, i dala barak labele fó sai. Maibé, pelumenus, ita tenke komprende, ita atu fó sai ne'e, atu fó sai oinsá. Tanba ne'e mak formasaun importante. I iha mundu jornalizmu, ami sempre, ami jornalista ne'e, hanesan sente dehan katak komunikasaun entre Estadu, governu ou instituisaun ba iha públiku, ne'e jornalista ne'e, ho nia meius komunikasaun, sira sai hanesan ponte osan mean. Ne'ebé, saida maka Estadu ka governu, instituisaun hakarak hato'o ba públiku, liuhusi ponte ida-ne'e. Ponte ne'e mak sé, ponte ne'e mak jornalista, no jornalista ho nia meius komunikasaun ne'ebé nia iha. Ne'ebé, ha'u husu ba kolega sira ne'ebé ohin hetan sertifikadu. Papél importante mak ne'e, oinsá bele halo com que instituisaun F-FDTL ne'e bele koñesidu di'ak liután iha públiku, la'ós de'it iha nasaun laran, maibé iha mundu, liuhusi ita-boot sira-nia servisu, liuhusi komunikadu de imprensa, ho mós bele sai hanesan porta-voz ba iha públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, obrigadu barak ba Brigadeiru Jenerál ne'ebé bele fó mós hanoin balun ba iha ami, i obrigadu barak mós ba iha Timor Post, i servisu hamutuk ne'e ita sei halo nafatin ba oin. Obrigadu barak i loron di'ak. Ok, ho grasa Maromak nian, ho ita hotu nia. Ami mós la haluha hato'o ami-nia agradese ba formadór sira hotu ne'ebé ho fuan osan mean bele fahe ona sira-nia matenek mai ami. Espera katak la hotu iha ne'e de'it, maibé saida mak ami aprende ne'e ami sei aplika iha kada komponentes no unidades ne'ebé eziste iha instituisaun FALINTIL-FDTL. Ami sujere ba instituisaun FALINTIL-FDTL, sei bele ba futuru oin mai aumenta tan durasaun tempu fó formasaun nian. Atu nune'e ami bele halo kompleta liután saida mak ami aprende. Ho razaun tanba aprende média la fasil. Ne'e duni presiza tempu naruk i mais avansadu liután iha área multimédia nian. Ami nafatin rekomenda ba Timor Post, se bele formasaun refere labele iha báziku de'it, maibé avansadu liután liuliu iha YouTube nian. No mós aumenta tan ekipamentus hodi hafasil iha prátika ninian. Molok atu remata ami-nia mensajen hirak-ne'e, Ami la haluha hato'o ami-nia obrigada ba parte hotu-hotu ne'ebé mak prezensa iha lokraik manek ida-ne'e. Em nome formandu sira hotu, husu deskulpa ba formadór sira hotu, ba erus ki'ikoan sira ne'ebé mak ami halo durante iha formasaun nia laran, ami husu nafatin ba formadór sira, tanba ita ema la sees husi sala. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.